Mari mesti kuat. Tu ukai ku udah pengelama enda masuk diatu tujuh taun baru masuk baru bilik senya bayar Au. ke pu neh. Enti iya jai taun nya alu mangka iya. Mangka iya ke jai kelai iya mati ira dia atau ira sara jai iya. Au mati enggau sara. Nya empa iya. Enti enti bayak tu masuk bilik tadi mesti ka diintu kitai nepiak ke. Enda ulih enda diintu. Ukai ke ku bayak nya enti nyema ulih tangkap nya iya ke nah. Au, enti nyau lain intu. Enti iya enda ulih tangkap dia lain chara ke intu. Au lain intu iya. Enti iya ulih tangkap dia lain intu. Au okey diatu tua berandau ke pasal bayak niki ke rumah lalu ulih tangkap. Au. Baka ni ke intu dak ke baka ni ke Eh piring nya dak ke. nya pediah ku ngerumban intu enti baka kita ka beraja burung. Jam hari minggu bai bot. Au. Tulih. Kini chara nya neh. Hmm, enda lah rumban ba ja. Ya ke Lepas iya niki ah nyadi enti iya iya niki ruai Au, niki ruai. rari ngena ruai rumah nya enda lewat ne enda pandai ngintu. Oh, bayak nya lalu niti ruai kin ne ke. Au. Au nya reti enda manah nah. Sigi enda manah bayak tang enti kena ngintu dek dek kaya. Oh, nya ya. Baka tengiling meh. Au baka burung tengiling. Nya ngurang rumah bukan engku nya. Indai tuai rekap babut baku. Maya reto iya reta dia. Nadai anyu nama ngintu burung manyi di senading ko orang. Manyi ingap ba dinding. Dah nya lemai ti bisi mako aku enda malam. Tu dah kia iya. Kita ku mari aya ku iya dek nyau ambi ngintu burung ku ibu au. Nama bisi ngimbai aku enggau orang ngintu nya rumah bakang kita tu mengku dia enda enda jauh ari aku. Ba pintu empat au empat punta dua puntang tiga kali apa. Tang ngiling papan malih besai labuh ari atap. Tengiling papan. Au labuh ke baruh lah. Rumah dua tingkat bakang ku. Hari ni penatai tengiling nya. Nya dia din dini ulih niki jing. Au tengiling. Udah jing nya nya. Udah nya tadi intu keni intu deh. Enda madah kira nguji aku iya deh. Au au. Enda madah. Iya tanyu re babi ditanyu ngerandang aku enggau kira iya berimbai ku iya. Manah iya punya iya. Enda ngam intu nya endo ku nyau nyua siko. Apo amat pandai ira iya ku iya. Bedau bulih tiga hari nadai pa medih anak bujang. Mati. Nya pintu tebuka iya kali ba kerita mati. Akai. Nya. Suah kena salah intu nya. Au, suah ruji orang aku. Hmm. Aku ni alah tak perajar amat amat bukan nceh mingkai. Bukai. Tok ini ba pujut lama nyin ke berandau tok. Au pujut tiga. Au. Ditau ya semak ditau Au ya. iya ga bisi pujut dua iti pujut. Au pujut semak tu kitai ke. Au. Hmm. Bukai ke laban aku narik narik kala aku ninga setengah kala meda deh. Bayak tu niki rumah. Pama dia meda rumah degum berai pasal bakung. Rumah lun nya murah ndai tan dia dintu enda ulih intu. Turu buntut parai sebulan sampai empat. Oh bejarit. Au tiket bayak nya orang mayuh mindah ari nya bedau rumah degum dia sira menyanak meh nya. Angat rumah enda ngam intu ni ka. Salah enti bayak nya lepas tadi intu lain ngena ke. Au lain nya semua utai lepas lain intu. Enti utai masuk iya baka tengiling. Tu ujung tanyu deh nemu du ujung tanyu. Selentang nya punya agi ala ambi dia ke burung nya. Ujung bilik punya cukup tentang deh ulih ambi. Tentang bilik kitai nya neh. Au ulih ambi. Ti tenggiling bisi dia nah kai. Manah manah. Nadai mesayau kita nemu surat. Enti ke tu udah. Utai ke seleh tu uyap magang timbak ne. Nadai meruan. Ti nemu ngapa anu meh nemu ngintu burung. Aku tu belajar amat amat. Sampai belajar ba orang ke daja pulang gana ngela burung nya ku badu. Uhh. Ya.